Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame siar debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di partangiangata na los epistel di minggu pasapulu pitu hodung Trinitatis. Ima di tanggal 12 Oktober 2025. Hatan itu hata na tersurat di buku panurirang Daniel bidu tolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 halu hujahama dihita tape huti hukma di bagasan rohat tabe songonoma di dok hatani tu hatta dungi piri-pirion jala muruk situtuma si Nebukadnezar madokon ikobuanon si Sadrak si Mesak dohot si Abednego tu jolona. Jadi terbuam ma natulu halaki tujolo ni rajai. Dungi ninna si Nebukadnezar ma madok nasida. Atehe tongodo ale Sadrak Mesak dohot Abednego dangolo hamu mamele tu debataku. Jaladang olo hamu marsoba tu gana-gana ansere naung hupajongjongi. Ope molo olo hamu nuaing disi dibege hamu suara ni sarune, tulila, hasapi, arbab, sordam, godang dohok sadok ragam-ragam ni parhinaloan. Marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan naung hupaulii. Alai molo soolo hamu marsoba, ikotokinai hamu tipal honoto tuliang pamurunan namar nala-nala. Dungi idauma manang debata dia natuk paluho kamu siatang aku. Jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak dohot si Abednego madok tu rajai. Ale Nebukadnezar dak pola alusan nami ho. Anggota ringo tu nani dok me. Molo lomoro hani debata nami na hului hami. Sai paluon na dohami siya liang pamurunan namar nala-nalai doho siat tangamu ale raja nami. Alai nang Solomo rohana ikoboto ommudo ali raja nami nasoolo hami mamili tuaka debatamu manang marsoba tu gana-ganaan sere naung pinajongjong mi ima hatan itu hatta di hamuak kadongan saha porsiaun sian turpuk jamita naung tajaha tokinon naung tabigi pinomat adong ma tulu hal na bui taputihi siani na gabe parsiajaran jala na laus gabe jamita na arga dihita. Na parjulu keberanian mengadupi tantangan. Imana parjulu. Si Sadrak si Mesak doho si Abednego mengajari hita iko berani do mengadupi tantangan. Unang mabiar. Atik pe ikon mengadupi odam-odam asup-asup tekana doho napa biar-biarhon. Odo sada naraput tita sian turpuk jamitaon. Jadi berani mengadupi tantangan, keberanian menghadapi tantangan. Taga mudope torop songon si Sadrak si Mesak dohot si Abednego di partikianon. Apalagi on waing aka anak muda na setia tu debatado or rupani. Manang naung lam torop do halak songo sihirput. Holat ditordong itor mangirput. Parmudar manuk inadongar rupani. Yesui parmental tempe ninna muse. Dang barani be mengadupi hamaolon. Atik tung naung sojupang be rupani songon keberanian ni si Sadrak si Mesak do si Abednego on. Jalan molo sojupa be ado mabahiniate. Taga mo duarok faktor
ni sipahanon manang faktor na asing. Hiadu binigi na julu istilah BTL, Batak Tebak Langsung. Jadi cerita na mangarato may bana dada alana adong hepeng na manang ongkos na rupani borhat ibana tu pangaratuani. Dada alana adok sikolana dalam arti naung tamat ibana kuliah daw. Dada alana adok todong na si topoton na tu luat pangaratuan nanaing si topoton na. Pokokna tardok pinaborhat ni hapugusod do ibana nalaw mangaratwe. Alani barani do ibana jala modal keberanian ido dimiliki ibana jala tardok naneka do memang. Alai nak pesongoni dak surut semangat na rupani dang mabiar ibana dia katantangan si adupan nai. Jadi sian nol do ibana rupani from zero na ninay to hero. Jadi sian nol do ibana jala sampai akhirna buy sukses. Jala kudang do rupani kasaksi hidup tu nani dokonon. Jadi BTL, Batak Tebak Langsung, dada ala narok sikolana, dada ala narong hepengna, napi naborhat ni hapugusod do. Dada ala na adong todong si topoton na. Alai barani do rupani menghadapi rintangan dohot aka tantangani. Imaju sada contoh rupani taringot tu habaranion. Wah, arong do penwaing na memiliki aka mental sisongoni hati buado na ngakaya nakotaupe ngayko di pataru-taru nama tu sikola tu perkuliahan dohot tu aka perkerejuan na dohot memilih jodoh na perupani ngaykon di pataru-taru di bagasa turpukon taida do keberanian ni natulu namardongani tiga sekawan si Sadrak Mesak dohot si Abednego. Dang mudur nasida nanggo selangkah nang pedi parbiar-biar Raja Nebukadnezar nasida. Dang gabe mago prinsip nasida atik pe terancam nguluna. Anggo somalna molo pajupang doh raja te hirana pitor mago do na binoto dang binoto manang nabuai. Jadi pitong gam nai rupani. Jadi buido itor mago na binoto. Asal nama marguar raja ma kecuali rupani si Raja Guguk. Anggo tu si Raja Guguk somal lo makata-hataya te. Jangankan raja, ai harupa jupang dohot calon si matua pe na jului pitor sobinoto be madok manengah. Ima alani biar na rupani. Arong dodo ngabinoto ba ikut jolo minum de bana sial lapo asabarani bana madapoton itu ani ai may biri bana pajupangan non dohot calo si matua na disi. Jadi minum ibana asa songon nagarang. Akhirna saat dijewi gawe barsalama akahataan rupani. Ala yang go si Sadrak si Mesak dohot si Abednego dang ciut nyali nasida berhadapan dohot Raja Nebukadnezar. Atik pe naung didok rajai tipal honon na nasida tu api pamurunan ni api namar nala-nala dang gentar nasida disi ahamadidok nasida alusna jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak dohot si Abednego madok tu rajai ale Nebukadnezar dak pola alusan nami ho anggota ringot tu nanidok mi ima didok nasida rupani dak pola perlu alusan nami ho taringot tu si ayalana idok rajai molodak sobomu gana-ganaan nahubay ni ba debun na mahamutu api namar nala-nala ina. Idi rona sida madok dak pola alusan nami ho taringot tusin. Keberanian na luar biasa ate. Jadi ima sada na diajar hot tuhitan wang marhite turpukon jala hupikir bagabe parsiajaran na arga doi dihita gabe tiruan buado hita rupani barani mangadu piaka tantangan nalam tu do non waing. Napadua kon diajari do hita marna punahon hapor siaun na tugu. Jadi bukan hanya sekedar percaya tapi memiliki iman yang kokoh.
Di patuduhon si Sadrak si Mesak doho si Abednego dui hapor siaun nama caitu gui tidak tergoyahkan oleh siapapun. Atik pe naung diancam nasida nak kiningan tang morok nasida sian hapor siaun tidak bergeming dang morok nasida sian iman. Odo didok nasida molo lo morohani debatanami na hului hami sai paluaun na do hami sian liang pamurunan namar nalanalai doho sia tangamu ali raja nami molo lomo rohani debatanami. Jadi ido hapor siaun totu suku-sukuta wasa boy nasida na tolu songoni tugu hapor siaun mungkin doi na tiba-tiba spontan didok nasida hupikir dah. Iman tidak dibangun dalam sehari. Ikon taboto deyate. Iman tidak dibangun dalam sehari. Dus songok kau. Dak tiba-tiba ibalga. Dak tiba-tiba marperbue. Tahu. Na dibangun dua sian na met. Jalan aso tapar rohahu dorupani pertumbuhan nai. Sian na baru disuan. Satu na balgai bana. Jala akhirna dak terhutur alugu. Manangaka haba-haba. Songni manak hapor siaun dang adong hapor siaun na tiba-tiba na instan. Dia harus dibangun dari awal. Adong prosesna. Jadi molo tajaha kisah ni si Sadrak Mesak do si Abednego memang ya dipatuduhon nasida doi bahwa bukan pada saat ketika mereka terancam lalu muncul tiba-tiba imannya dao. Alai nunga sian awal nasida rupani memiliki hapor siaun na tugwi. Na patuluhon diajari do hita setia. Jadi tarimot tu kesetiaan. Di patuduhon si Sadrak si Mesak doho si Abednego dui di baga saturpukon na setia nasida tu debata. Dang munggil nasida nang gosautik. Atik penaung diodam rajai na ikut tipal honon na tu pamurunan na marnala-nala. Odo didok nasida alai nang solo morohana maksudna nang solo morohani debata iko boto obmudo ali raja nami na soolo hami memilih tu akka debatamu manang marsoba tu gana-gana asire naung pinajong-jong mi. Jadi seandainya pun Tuhan mereka tidak mau, mereka tetap setia dan tidak akan pernah tunduk untuk menyembah berhala yang sudah dicipta Raja Nebukadnezar. Omma kesetiaan. Alani orang yang setia adalah orang yang teguh hatinya dan berpegang teguh pada prinsip apapun resiko dan berapapun harga yang harus dibayar. Asadak tersirang hapor siaun sian hasatiaun. Jadi orang yang setia itu sudah pasti orang yang beriman. Dan orang yang beriman ciri-cirinya itu adalah setia. Jadi sianido tatada halak naporsea setia ibana. Marlaku di sude pernguluan nate di tonga-tonga ni keluarga dia kapar saoran dia kapar donganon unang do ditiki aman atok setia ape dunga-donga kahamaolon ba gabe munggil rupani ibana. Songon nataboto akamang doho tamuinang kesetiani dang robotino ni na diupayakan dui. Asadang adong na terlahir setia. Dus songon hapor siaun nakiningan na dipupuk dui sian na met. Na dilatih dui rupani. Dang adong jolma tubuh mamitor setia. Kesetiaan dimulai dari hal-hal kecil. Isro asa didok hatan itu hatai molo haposak kodina otik lehonok kumatuho gudang danin nado. Jadi kesetiaan itu dimulai dari hal-hal kecil, perkara-perkara kecil. Bagaimana dia setia dalam perkara besar, hal kecil saja dia sudah ingkar janji. Sulit membayangkan seseorang setia, janji saja sering tidak ditepati. Dan sulit membayangkan seseorang itu setia kepada Tuhan, tu gereja pejarang do, majaha Bibil pejarang do. Molo tu kiape bana rupani maniu Bibil manang majaha Bibil, mungkin hola di hari Natal do, ipe napas do rupani do tibana marliturgi.
Jadi merhiti kisah ni si Sadrak Mesak do si Abednego on, diajari do hita asa toktong setia ape tahona masa. Nak pegudang ela-ela ni portibion manaiti rohata meninggalhon hapor siauta dohot tuhatai ikut setia do hita. Tengok ma nanidok ni si Sadrak Mesak dohot Abednego on. Molo lomoro hani debatana taului sai na peluon na duhita siar ragam nyaka hamolo ni. Margugo mahita marhite-hite namar napunahon na tului. Amin martangyang mahita. Moliate madigo Tuhan dihatam na hubigi hami sai paurat tomei asa diperbiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin.